Bitácora del primer oficial. El almirante Siltrak seleccionó un equipo de élite de las Cerritos para colaborar con una colonia agricultora pisepiana en un territorio disputado. La capitán Freeman, Shax y yo fuimos enlistados para unirnos a la misión por nuestra experiencia en germinación de semillas de Rulot. En nuestra ausencia, la Cerritos transferirá el mando a un capitán visitante. ¡Ay, un capitán visitante! ¡No! ¡Qué aburrido! Creí que María un descanso de los superiores usuales. Ay, los suplentes nunca saben lo que hacen. Dicen amortiguan los núcleos de fase y nosotros, ¿de qué está hablando? ¿De qué estás hablando tú? No quiero niñeras tipo Jellico rondeándonos cuando ya de por sí vamos a un planeta pantanoso, que es la peor clase de planeta. De hecho, los pantanos son fascinantes. ¿Sabías que el conteo de esporas... ¡Odio los pantanos! ¡Hasta el nombre es horrible! Te comportas muy poco científica. Como sea, a mí me agrada. Podemos codearnos con los visitantes, tal vez impresionar a otro capitán. Ay, solo te emociona besar un nuevo trasero, Bueno, ¿verdad? yo no lo diría así, pero sí, mucho. ¡Rutherford! La otra tripulación llegará en cualquier momento. Oye, si me peino así, ¿es más probable que me asciendan o menos? ¿Más? ¿Menos? ¿Más? ¿Menos? Sí, claro. ¡Ni siquiera me viste! Perdón, es que este transportador intento acelerarlo 0.07 segundos. Mariner no quiso ayudarme a probarlo, dijo que esperará los detalles. Pero ¿cómo se supone que lo haga si nadie me ayuda a probarlo? Yo lo haré. Puedo decirle al nuevo capitán que en mi tiempo libre disfruto mejorar la eficiencia. ¡Grandioso! Te transportaré de ida y vuelta muy rápido. Será fácil. Está bien, transpórtame. O mejor, boimlerízame. Suena mejor. Entendido. Fue como medio segundo más rápido de lo normal. No puedo creer que funcione. ¡Hazlo otra vez! ¡Repítelo! ¡Repítelo! Ay, creí que lo había resuelto. ¿Qué? Perdón, es que la última parte del proceso de transporte puede atorarse. ¿Atorarse? ¡Voy a morir! No, solo estás desfasado un milicocrane. Es solo cosmético. ¿Qué es ese ruido? ¿Soy yo? ¡Apenas se nota! ¡Debes arreglarme antes de que llegue la otra tripulación! ¡No puedo lucir así! ¿Qué? Ay, bueno, aquí vamos. Hora de la niñera en 3, 2, 1. ¡Domina! ¡Ahí estás! ¿Te sorprende? Creí que estabas en la Oakland. No pude rechazar una reparación de filtración de agua. ¡Esto es una locura! Espera, ¿ahora eres una capitán? ¡Muestra esas insignias! Sí, ahora soy algo importante. Hasta tengo un equipo. Warren, Pratchett, Durga. Ella es la amiga de la que les conté. La capitán Ramsey habla con cariño de su tiempo en la academia. Oh, vaya, ¿qué les dijiste? Que cuando se trata de acción planetaria en el terreno eres la mejor. Que te observen y aprendan. Es curioso que aún sea una alférez. ¡Alférez Boimler reportándose al deber! ¡Oye! ¿Qué te sucede? ¡Nada! Solo estoy entre fases. No es gran cosa. ¡No me digas! ¡Es algo grave! Alférez, reportes en la enfermería. ¡No es para los enfermos! ¡Ahora! ¡Oh!